Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa qauluhu ta'ala, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khaili la yunaqidu imtisalat tawakkuli mahma i'taqadal qalbu anna ad-darra wan nafi'a wal muhyi wal mumita huwallahu ta'ala." Fakadzalika yahdirus syaitana. Wa ya'taqidu annal hadi wal mudilla huwallah. Wa yara al asbaba wasaita musakhkharatan kama dzakarnahu fit tawakkuli. Dan bermula firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu firman-Nya Allah, "Wa a'iddu," dan persiapkan olehmu bagi mereka itu orang-orang kafir akan barang yang sangguplah kamu daripada kekuatan dan daripada mengikat kuda. Itu hana menentang ianya kheun Allah Ta'ala akan menjunjung tinggi tawakal. Kapan-kapan diiktikad oleh até akan bahwa sungguh yang memberi mudarat dan yang memberi manfaat dan yang menghidupkan dan yang mematikan, dianya tiap-tiap itu Allah Ta'ala. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeurintah bak ureuëng mukmin untuk neupersiapkan segala kesanggupan dalam rangka berhadapan dengan ureuëng-ureuëng kafir, baik daripada kekuatan maupun daripada kuda. Nyan kheun Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khaili," nyan hana menentang dengan imtisal menjunjung tinggi tawakal geutanyoe terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana menentang antara perintah peugét persiapan untuk lawan kafir dengan tawakal geutanyoe terhadap Allah. Tawakal nyan adalah atra nyang geutanyoe junjung tinggi terhadap perintah Allah. Karena Allah neuperintahkan bak geutanyoe untuk bertawakal. "Fatawakkalu in kuntum mu'minin." Maka bertawakallah kamu jika adalah kamu itu orang yang mukmin. Ya, jadi tawakal neuperintah, watée geutanyoe tatawakal nyan sama dengan ka taimtisal, tajunjung tinggi perintah Allah. Ya, jadi antara perintah persiapan dengan tawakal geutanyoe nyan hana menentang, kapan-kapan diiktikad oleh até geutanyoe bahwa yang memberi mudarat Allah Ta'ala, kon kafir. Yang memberi manfaat Allah Ta'ala, kon kekuatan dan kon kenderaan berperang. Meunan cit yang mematikan, yang menghidupkan adalah Allah Ta'ala, yang mematikan juga Allah Ta'ala. Nyan kapan-kapan diiktikad lé até teumeunan, nyan geutanyoe peugét persiapan untuk berperang hana menentang dengan tawakal. Artinya mantong geutanyoe dalam keadaan bertawakal. Maka lagée nyan cit geutanyoe berhati-hati terhadap syaitan. Wa ya'taqidu, dan diiktikad ia seseorang, annal hadi wal mudilla huwallah. Dan diiktikad ianya até, wa ya'taqidu, dan diiktikad ianya até akan bahwa sungguh yang memberi petunjuk dan yang menyesatkan dianya tiap-tiap itu Allah. Ya, geutanyoe tatakuti Tapeuhati-hati droe teuh terhadap syaitan. Sementara dalam keyakinan geutanyoe, dalam iktikad até geutanyoe bahwa yang beri peutunyok adalah Allah, yang menyesatkan juga Allah. Nah, jadi kon syaitan yang menyesatkan, tapi yang menyesatkan adalah Allah. Nyan seulama diiktikad lé até teumeunan, nyan hana masalah. Geutanyoe tarasud menunggu tipu daya syaitan atau siap sedia geutanyoe terhadap tipu daya syaitan, khawatir dan hati-hati geutanyoe terhadap syaitan, nyan hana masalah. Wa yaral asbaba wasaita musakharatan, dan melihat ianya hati akan segala sebab-sebab itu segala perantaraan yang ditundukkan akannya perantaraan. Ya, jadi yang hadi, yang memberi petunjuk adalah Allah. Mudil, yang menyesatkan juga adalah Allah. Yang memberi manfaat Allah, yang memberi mudarat adalah Allah. Adapun sebab-sebab segala macam, nyan adalah merupakan wasitah, perantaraan yang ditundukkan di bawah kadar Allah Subhanahu wa Taala. Ya, jadi asbab nyan kon perantaraan yang memberi bekas. Ya, sebab nyan kon yang mewujudkan musabab. Ya, jadi sebab adalah perantaraan yang kita lakukan, yang ban-bandum nyan ditundukkan di bawah takdir Allah Subhanahu wa Taala. Karena Allah Taala akan teukeudi keu geutanyoe A, maka sebab-sebab untuk mewujudkan A nyan ditundukkan di bawah takdir Allah Taala. Gimana? Ikhtiari geutanyoe nyan bahagian daripada imtisal cit. Ya, tapi ikhtiar geutanyoe nyan tidak memberi bekas. Ya, nyan ikhtiar nyan termasuk wasait musakharah. Ya, perantaraan yang ditundukkan di bawah kudrah Allah Subhanahu wa Taala. Gimana? Hakikat, ya. Kama dzakarnahu fit tawakkul, sebagaimana barang telah kami sebutkan akannya barang di dalam bab tawakal. Nyang masalah wasait musakharah, sebab nyan adalah peue kheun wasitah, perantaraan yang ditundukkan di bawah takdir Allah Taala, nyan idéh ka lheueh bicarakan di dalam bab tawakal. Wa hadza makhtarahul Harisul Muhasibi rahimahullah huwa sahihu alladzi yashhadu lahu nurul ilmi. Dan bermula ini, itu barang yang telah dipilih akan barang oleh Al-Haris Al-Muhasibi rahimahullah, huwa sahihu, bermula dengan barang itu yang sahih. Alladzi, yang menjadi dalil baginya alladzi oleh nur ilmu. Ya, nyan pendapat nyang geupeugah saat nyoe likot, nyan adalah pendapat Al-Haris Al-Muhasibi. Dan nyan pendapat nyang beutôi. Ya, nyan keuh nyan yang ditunjuki oleh nur ilmu. Ya. Wa ma qablahu yashbihu ay yakuna min kalamil ibadil ladzina lam yaghzir ilmuhum. Dan bermula barang sebelumnya, barang yang disebutkan dipilih oleh Al-Haris Al-Muhasibi, itu serupa oleh bahwa ada ianya barang itu daripada kalam orang-orang abid yang tidak dalamlah ilmu mereka itu. Nyang haba nyang likot, ya, nyang teuntang lhèe peue kheun dua boh firqah jih. Nyan lagèe-lagèe, ya, serupa jih deungon haba ureueng-ureueng abid nyang ilmu gobnyan tidak mendalam. Kan hana ilmu, tidak mendalam. Ya. Dikheun abid nyan ilmé untuk sekedar ibadat nyan kana. Ilmé fardhu ain nyan ka sah, kana peue kheun kana. Wa yadhunnu anna ma yahjumu alaihim minal ahwali fi ba'dil awqati minal istighraqi billah yastamirru ala dawami wa huwa ba'idun. Dan menyangka oleh mereka itu akan bahwa sungguh barang yang bangkit di ateueh mereka itu, yang bangkit ianya barang di ateueh mereka itu, pane barang nyan daripada segala keadaan pada sebahagian watée, akan peue geusangka, akan sebahagian daripada tuntut karam dengan Allah yang berkekalan, ianya tuntut karam nyan di ateueh kekal. Wa huwa ba'idun, dan bermula dianya sangkaan itu jauh. Jadi lé ureuëng-ureuëng abid nyang ilmé geuhnyan nyang hana mendalam, geuanggap, ya, keadaan yang terjadi di ateueh ureuëng nyan di dalam sebahagian watée, yaitu karam geuhnyan deungon Allah, peunoh até geuhnyan deungon Allah, geusangka nyan berkekalan di ateueh selama-lamanya. Ya. Ya, padahal atra nyan jiôh. Peunoh até deungon cinta Allah. Ya, istighraq billah. Ya, dalam até geuhnyan peunoh deungon Allah. Ya, deungon zikir Allah. Geusangka lé ureuëng abid nyan, nyan atra nyan berlaku jih di ateueh dawam. Ya, selalu nyang mapeue kheun karam até deungon Allah Taala. Nyan ba'id nyan. Ha, hana mungkin. Nah, bah. Na watée-watée ini yang kosong. Sehingga geupeugah ideh meunyo ka peue kheun, karena até ureuëng nyan ka peunoh deungon cinta Allah kan hana ireumpok lé iduek godaan syaitan. Peunoh sabe-sabe geuanggap na. Nyan hana mungkin. Hana mungkin yastamirru ala dawam. Janjang dah kaya tanya. Muphom kan? Jadi, keadaan yang terjadi bak sebahagian ureuëng abid, keadaan yang terjadi terhadap ureuëng abid di dalam sebahagian watée, yaitu peue keadaannya, ya, istighraq, ya, istighraq billah. Geuanggap keadaan nyan berlaku jih di ateueh berkekalan. Nyan anggapan nyan ba'id. Ya. Hana istimrar, kon di ateueh dawam. Dalam sebahagian watée nyoe, ya, peunoh até deungon zikir Allah. Tapi untuk na watée nyang laén, ya, hana peunoh. Meunyoe memang peunoh sabe-sabe até tanyoe deungon zikir Allah berlaku di ateueh dawam, berkekalan, nyan nyoe hana meurumpok itamong sang laén. Ya. Tapi nyan atra hana mungkin. Summa ikhtalafat hadzihil firqatu ala salasati aujahin fi kaifiyatil hazri. Kemudian berbedalah ini kelompok di ateueh tiga pendapat pada cara berhati-hati. Ya, kelompok yang mengatakan geutanyoe berhati-hati daripada tipu daya syaitan, nyan dalam kelompok nyan beda lom lhée boh macam, lhée boh pendapat tentang tata cara kaifiat berhati-hati daripada tipu daya syaitan. Faqala qaumun, maka berkatalah satu kaum, "Idza hadzaranallahu ta'alal aduwa "Fala yanbaghi ayyakuna syai'un aghlaba ala qulubina min dzikrihi wal hadzri minhu wat tarassudi lahu." Maka berkatalah saboh kaum, apabila telah neupeutakot akan geutanyoe oleh Allah Ta'ala akan musoh, maka tidak pantas oleh bahwa adalah sesuatu itu lebih kuat di ateueh até geutanyoe daripada ingatnya syaitan dan berhati-hati daripadanya syaitan dan siap sedia baginya syaitan atau menunggu baginya syaitan. Pakon la yanbaghi, fa inna in ghafalna anhu lahzatan fayusyaku ayyuhlikana. Karena sesungguhnya geutanyoe, jika lalailah geutanyoe daripada syaitan, lahzatan, akan sekejap, maka diharapkan akan bahwa dipeubinasa nyang syaitan akan geutanyoe. Jadi, kheun satu pendapat, apabila Allah Ta'ala ka neupeutakot geutanyoe terhadap musoh, yaitu syaitan, maka hana layak na sesuatu nyang laén nyang leubeh kuat di ateueh até geutanyoe daripada ingat syaitan, berhati-hati dengan syaitan, dan bersiap sedia terhadap tipu daya syaitan. Arti jih peue? Harus leubeh kuat ingat syaitan, harus leubeh kuat berhati-hati daripada syaitan, harus leubeh kuat siap sedia daripada syaitan ketimbang dengan peue laén. Nyan pendapat satu kelompok. Alasan jih karena siat mantong geutanyoe lalée daripada syaitan, nyan rayeuk harapan geutanyoe akan dipeubinasa lé syaitan. Ya. Maka berhati-hati daripada syaitan, ingat terhadap syaitan, lé nyan siap sedia terhadap tipu daya syaitan, nyan harus aghlab min ghairih, harus leubeh kuat nyan, leubeh le nyan daripada peue laén. Ya, nyan kheun saboh kaum. Ka. Nyan bèk lé mat-mat, nyan peundapat lé. Ya, nyan saboh peundapat lé meunan. Dikheun aghlab, lam yanbaghi alla yakuna syai'un aghlab. Hana layak bahwa adalah sesuatu itu yang lebih kuat di dalam até geutanyoe daripada pane, daripada ingat syaitan, berhati-hati pada syaitan. Berarti nyan yang paling harus paling teuga. Selain daripada nyan, bèk teuga. Selain daripada nyan, teuga jeuet, tapi jangan sangat teuga. Nyoe beuaghlab. Ingat syaitan beuaghlab, hati-hati pada syaitan beuaghlab. Lé nyan peue kheun, siap sedia terhadap tipu daya syaitan nyan harus aghlab. Nah. Lam kata syai'un nyan kan umum tu. Tidak ada syai'. Tidak ada apapun. Ya, tidak ada sesuatu, tidak ada apapun yang lebih kuat dibanding daripada berhati-hati dengan tipu daya syaitan. Karena siat mantong lalée teuh, nyan na can dipeubinasa lé syaitan. Wa qala qaumun, dan berkatalah satu kaum yang lain, "Inna dzalika yuaddi ila khulwil qalbi an dzikrillah, wasytighalil hammi kullihi bisyaitan." Ya, kheun saboh pendapat kaum yang lain, sesungguhnya demikian itu membawa ia demikian kepada sunyi hati daripada zikir Allah. Ya, dan kepada berbimbang kesusahan seluruhnya dengan syaitan. Geujaweueb lé keulompok nyang keudua, nyan meunyoe lagée pendapat nyang pertama bunoe, berarti até geutanyoe eunteuk ka sunyi daripada zikir. Até geutanyoe ka sunyi daripada zikir Allah. Pakon? Gadoh tazikir syaitan. Gadoh taingat keu syaitan, gadoh tahati-hati keupada syaitan, han meurumpok lé zikir Allah. Oh lheueh nyan sibuk ham geutanyoe, gundah geutanyoe nyan terhadap masa akan datang, seluruhnya berkaitan dengan syaitan. Wadzalika muradu syaitan minna, dan bermula demikian itu yang dimaksudkan syaitan daripada kita. Nyan meunyoe ka sibuk geutanyoe deungon pike-pike keu jih, hana taingat-ingat keu jih, hana meurumpok ingat keu Allah. Ya, nyan keuh nyang maksud lé syaitan. Ipeusibuk ingat keu jih, ngat bèk teurumpok ingat Allah. Ipeusibuk peue kheun zikir keu jih, ngat bèk teurumpok meuzikir kepada Allah. Kon nyang peuneupat nyan. Ya, kheun lé ureueng nyang keudua. Hanjeuet tunyie até geutanyoe daripada zikir Allah. Bal nasytaghilu bil ibadati wa bi dzikrillahi ta'ala. Nyoe peundapat nyang keudua. Kiban si nyang nyoe? Ya. Tetapi ka geutanyoe berbimbang dengan ibadat dan dengan zikir Allah Ta'ala. Ya, tapeusibuk droe dengan ibadat, tapeusibuk droe dengan zikir. Wala nansa syaitana. Ya. Dan jangan kita lupa akan syaitan, wa adawatahu, dan akan permusuhannya syaitan. Wal hajata ilal hadzri minhu, dan akan hajat kepada berhati-hati pada syaitan. Geutanyoe taberbimbang dengan ibadat, taberbimbang dengan zikir. Bèk tuwoe teuh keu syaitan. Bèk tuwoe teuh keu permusuhan syaitan. Bèk tuwoe teuh kepada peureulèe geutanyoe untuk berhati-hati pada syaitan. Fanajma'u bainal amraini, maka geutanyoe himpunkan di antara dua boh urusan. Ya, beuna dua macam geuh nyan. Beuna ibadat, peunoh ngon ibadat, peunoh ngon peue kheun sibuk ngon ibadat, sibuk ngon zikir. Nyan na sibuk saboh treuk ngon ingat-ingat syaitan. Dua macam. Ya, pendapat yang kedua. Pakon meunan, fa inna in nasinahu rubbama arada min haitsu la nahtasib. Karena sesungguhnya kita, jika lupalah kita akannya syaitan, terkadang-kadang, itu terkadang-kadang datangnya syaitan daripada sekira-kira tidak kita sangka-sangka. Wa in tajarradna li dzikrih kunna qad ahmalna dzikrallah. Dan jika semata-matalah kita bagi zikirnya syaitan, bagi ingatnya syaitan, niscaya adalah kita itu sungguh kita biarkan akan zikir Allah. Fal jam'u aula, maka bermula menghimpunkan itu yang lebih utama. Nah, jadi pendapat yang kedua pun najma' bainal amrain, tahimpunkan dua macam. Alasan jih pun meunyoe tatuwoe, ya, total terhadap syaitan, nyan takut-takut datang syaitan daripada sekira-kira hana tasangka-sangka. Meunyoe semata-mata geutanyoe taingat-ingat syaitan, sama dengan geutanyoe ka tabiarkan zikir Allah, hana lé tazikir terhadap Allah. Ya, maka fal jam'u aula. Mengamalkan dua macam, mengumpulkannya, lebih utama. Sibuk ngon ibadat beuna dan ngon ingat-ingat syaitan pun beuna. Nyan kheun pendapat yang kedua. Wa qalal ulama'ul muhaqqiquna ghalatal fariqani. Dan berkatalah ulama yang muhakkik, pun kheun tersalahlah dua boh kelompok. Salah, dua boh kelompok nyan salah. Peue alasan? Ammal awwalu faqad tajarrada li dzikri syaitan wa nasiya dzikrallah. Adapun bermula yang pertama, kelompok yang pertama, maka sungguh semata-mata ia seseorang bagi ingat syaitan dan lupa ia seseorang akan ingat Allah. Bunoe beuaghlab ubah. Fala yanbaghi ayyakuna syai'un aghlab. Ya, nyan bak kelompok yang pertama pun semata-mata ureueng untuk ingat syaitan ka tuwoe keu zikir Allah. Fala yakhfi ghaltuhu, maka tidak tersembunyilah salahnya kelompok yang pertama. Nyan tika jeulaih salah. Gadoh ingat keu syaitan, hana meurumpok ingat keu Allah. Wa innama amarana bil hadzri minasy syaitan kaila yasiddana anidz dzikri. Dan hanya saja neupeurintah ianya Allah akan geutanyoe dengan berhati-hati daripada syaitan, supaya bahwa tidak memburu ianya syaitan akan kita jauh daripada berzikir. Allah Taala neupeurintah geutanyoe untuk takot kepada syaitan, berhati-hati terhadap syaitan, supaya bék dijadikan geutanyoe sebagai buruan syaitan, sehingga geutanyoe han teumpat berzikir terhadap Allah. Ya, bék jak buru geutanyoe, bék jak tuntaran geutanyoe lé syaitan. Bék jak timbak, jak panah geutanyoe. Fa kaifa naj'alu dzikrahu aghlabal asya'i ala qulubina? Maka bagaimana mungkin kita jadikan akan sebutnya syaitan itu lebih kuat segala sesuatu di atas hati kita? Ya, pane mungkin meunan? Tujuan Allah neupeurintah geutanyoe berhati-hati pada syaitan, ya, supaya bék jeuet geutanyoe keu barang buruan syaitan. Ya, mangat tareumpok ingat kepada Allah Taala. Man, meunyoe taingat keu syaitan sabe-sabe, kan ka koh. Tujuan, hikmah neupeurintah lé Allah Taala supaya geutanyoe mangat tareumpok ingat kepada Allah. Ya. Sedangkan keulompok nyang pertama bunoe, bah, beuleubeh kuat ingat keu syaitan daripada peue laén. Ya. Nyan nyata alasan jih salah. Wa huwa muntaha dararil aduwi. Dan bermula dianya, peue kheun zikrullah, itu puncak mudarat musuh. Padahal bermula dianya zikir Allah, itu puncak kemudaratan musuh. Yasidduna, yasiddana anidz dzikri, nyang mana maksud adzikri, dzikrillah. Zikir Allah nyan adalah kemudaratan bagi musuh yang paling puncak, muntaha. Ya, karena syaitan nyan kan apabila itu tazikir terhadap Allah kan khanasa, mengempes, menjauh, binasa syaitan. Nyan ban. Ka. Jadi hanjeuet, ya. Hanjeuet. Ya, hana zikir Allah gara-gara ingat-ingat syaitan, nyan hanjeuet. Karena untuk tapeumudarat musuh, untuk tapeumudarat syaitan, yang paling kuat, yang paling ampuh jih, yaitu dengan zikir Allah. Summa yuaddi zalika ila khulwil qalbi an nuri dzikrillahi ta'ala. Kemudian membawaki oleh demikian zikir syaitan aghlab asya. Kemudian membawaki oleh demikian lebih kuat, ho membawaki kepada sunyi hati daripada nur zikir Allah. Meunyoe le taingat peue laén, hana le taingat Allah, nyan até geutanyoe hana nur zikir. Faidzan qasada syaitanu misla hadzal qalbi, wa laisa fihi nuru dzikrillahi ta'ala. Maka ketika itu dikasad oleh syaitan akan umpama ini até. Ya, até nyang hana nur zikir Allah, nyan ka até nyan nyang tuju lé syaitan. Watée geutanyoe tapeugét ia hati-hati keu syaitan bunoe leubeh kuat daripada zikir Allah, nyan ka paih that lagée maksud lé syaitan. Ka sunyi até daripada nur zikir. Watée sunyi até geutanyoe daripada nur zikir, nyan keu nyan. Até yang dituju oleh syaitan. Walaisa fihi nuru dzikrillahi ta'ala wa quwwatil isytighali bih. Dan tidak adalah di dalamnya até itu nur zikir Allah Ta'ala dan kekuatan berbimbang dengannya zikir. Fayusyaku ayyadhfara bih, maka diharapkan akan bahwa mendapat kemenangan ianya syaitan dengannya seseorang. Ya, watée hana kekuatan berbimbang dengan zikir Allah, watée hana nur zikir Allah dalam até teuh, nyan rayeuk that harapan syaitan akan meunang jih ngon geutanyoe. Wala yaqwa ala daf'ihi, dan tidak kuat ia seseorang di atas tolaknya syaitan. Ya, hana kekuatan untuk tulak syaitan. Jadi, karena ureuëng tanyong, putra tapakai bék hase daya oleh syaitan tu. Atau putra tawirid, peue doa na geutanyoe beujiôh syaitan saja. Nyang keu zikir. Zikir nyan peue? Hai, teuingat keu Allah ka jeuet. Ya? Ya. Ka hana meucéh-meucéh that. Nyang paneuk, nyang keu Allah. Ingat keu Allah, nyan keuh nyang zikir. Teungoh tabaca Fatihah, jeuet tazikir nyan. Teungoh tabaca doa iftitah, jeuet. Tapi jeuet. Ha? Nyan teungoh taseumayang nyan taingat keu Allah, nanti nyan ka geukheun geutanyoe khusyuk. Ka hudur até teuh keu Allah. Hana meucéh la ilaha illallah, eh? Afdalu dzikri la ilaha illallah. Ya, zikir yang paling afdal, la ilaha illallah. Allah zikir cit. Afdalu dzikir la ilaha illallah nyan hadis, ya. Afdalu dzikri la ilaha illallah nyan hadis. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyang ka meujampu. Nah. Fa'lam annahu la ilaha illallah nyan ayat. Afdalu dzikri nyan pih kon hadis, sabab hana habéh kan? Ya. Jadi, meunyoe tapeuphon ratéb, afdalu dzikri la ilaha illallah. Pakon keu meunan? Hadis. Afdalu dzikri la ilaha illallah. Qauluhu ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Nyan tika jeuet. Ya? Ya. Sabab lam ayat, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ya. Ada dakheun qauluhu ta'ala, bermula firman Allah Ta'ala, itu fa'lam annahu la ilaha illallah. Ya, hana tanyong. Ya, fa'lam annahu nyan berarti khabar qauluhu. Ya. Meuseu afdalu dzikri fa'lam annahu nyan Payah tanyong Arab lom. Nah, kan? Jadi nyang mangat tajaweueb dan mangat ureueng hana tanyong, ureueng keumeudeh hana salah até, cuma meunyo lagèe nyoe kan hana payah jaweueb. Nah, ureueng pih kadang-kadang hana geutanyong lé. Bak lôn masôk na itanyong lé aneuk muda tu. Ya. Lheueh Jumat. Kan lôn imum. Ureueng bupor teuh kheun, "Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah." Dudoe lheueh seumayang deungon dudoe jak teuh aneuk muda itanyong. Nah, nyang hadis kan meunan. Ya. Afdalu dzikri, ya, la ilaha illallah, meunan nyang hadis. Ya, afdalu dzikri fa'lam nyan, kan hadis. Ya. Nah, ureueng teumanyong, eh? Nyan sampai lôn peugah meunoe, meuseuen teutet lôn, ya, teuh lé gob, pakon meunan neukheun Teungku, meunoe i'rab jih. Muphom, kan? Teutet lôn meunan tau porte. Qauluhu ta'ala, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Putra nyan Teungku. "Fa'lam annahu la ilaha illallah," ayat. Qauluhu, nyang qauluhu atra lôn kheun. Lôn keuneuk peugah, firman Allah Ta'ala adalah, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Qauluhu Ta'ala, nyan keu mubtada, "Fa'lam annahu," nyan keu khabar. Titik. Nah. Meunyo jih peue afdalu dzikri fa'lam nyan na debat-debat awai jameun. Na qil dan qal. Beutôi, beutôi cit, cuma hé. Hah? Lagèe ureueng baca istighfar, "Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum." Kan? Ha, beutôi, beutôi cit, cuma hé, batang Arab. Ha, trép lom. Ha, pakon kheun hayya Teungku, geusifeuet bak Allah. Ulôn lakèe amphon akan Allah. Titik-titik, nyang maha udép. Al-Qayyum, nyang maha meungurus. Sifeuet keudéh. Meunyo huwal hayyul qayyum, ladôm ureueng geupike huwa nyan keu mubtada. Hayyu keu khabar keu. Ya? Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa hu. Titik, ya, atau koma. Nyan takheun Al-Hayyu, ha, payah teugeudi laén lom. Bermula dianya Allah itu yang maha udép. Ka. Jadi, yang afdal zikir la ilaha illallah. Allah, mesti taingat keu Allah mantong ka kheun zikir, ka kheun zikir. Ya. Walaupun kon yang afdal. Asai ka tazikir terhadap Allah, ka taingat kepada Allah, nyan syaitan diberangkat. Ka. Falam ya'murna bintidhari syaitan wala biidmani zikrihi. Ya, maka tidak memerintah ianya Allah akan geutanyoe dengan menunggu syaitan dan dengan berkekalan ingatnya syaitan. Jadi Allah Taala neupeutakot geutanyoe daripada tipu daya syaitan. Hana neupeurintah bak geutanyoe dengan intidhar, menunggu syaitan. Nyan tarasud saban makna jih intidhar. Wala biidmani dzikri, dah na peurintah geutanyoe oleh Allah untuk berkekalan ingat keu syaitan. Ka salah. Ya, nyang ka peue kheun alasan salah pendapat yang pertama. Wa amal firqatu saniyatu faqad syarakatil ula. Dan adapun bermula kelompok yang kedua itu, maka niscaya sungguh berkongsi ianya kelompok kedua akan kelompok yang pertama. Kelompok yang kedua nyoe kiban? Mengkongsi kelompok yang pertama. Ho rot kongsi, rot sama-sama salah. Ya. Pakon, id jama'at fil qalbi baina dzikrillah wa syaitan. Karena menghimpun ianya kelompok yang kedua di dalam até di antara zikir Allah dan ingat syaitan. Bak yue bunoe, yue bunoe. Najma' bainal amrain, geutanyoe himpunkan di antara dua boh perkara, kan? Ingat Allah dan ingat syaitan. Nyan salah kelompok yang kedua, ya. Ya. Wa bi qadri ma yastaghilul qalbu bi dzikri syaitan yanqusu min zikrillah. Dan dengan kadar barang sibuklah hati, berbimbanglah hati dengan ingat syaitan, niscaya kurang ianya hati daripada zikir Allah. Bandua geuyue ingat, i kelompok yang kedua, ya. Syaitan taingat, Allah taingat. Dubna le taingat syaitan, dubnan kureueng ingat Allah. Dubna le taingat Allah, dubna kureueng ingat syaitan. Ya. Wa qad amarallahul khalqa bi dzikrih wa nisyani ma adahu iblisa wa ghairihi. Padahal sungguh neupeurintah oleh Allah akan makhluk dengan ingatnya Allah dan dengan lupa barang selainnya Allah. Teuh barang selain Allah, iblis dan lainnya iblis. Nyang na neupeurintah bak geutanyoe oleh Allah untuk ingat Allah dan neupeurintah tuwoe selain daripada Allah. Nah, meunyoe tapeugah taingat keu syaitan, taingat keu Allah, nyan seolah-olah sang-sang kana peurintah keu ingat syaitan, padahai hana. Nyang neupeurintah lé Allah tok ingat keu Allah. Maka nyang beutôi kiban, fal haqqu ay yulzimal abdu qalbahul hazra minasy syaitan wa yuqarrira ala nafsihi adawatahu. Maka bermula yang benar itu bahwa melazimkan oleh hamba akan hatinya akan berhati-hati daripada syaitan. Wa yuqarrira, dan bahwa menetapkan ianya hamba di atas dirinya hamba akan permusuhannya syaitan. Ya, yang wajib lé geutanyoe tapeulazim dalam até geutanyoe berhati-hati daripada syaitan. Dan tatetapkan dalam até geutanyoe bahwa syaitan nyan adalah musoh geutanyoe. Syaitan nyan adalah aduwun. Pakon? Karena di antara geutanyoe dan di antara syaitan nyan na adawah. Na permusuhan. Fa idza i'taqada dzalika, maka apabila beriktikad oleh demikian, beriktikad ianya hati akan demikian, wa saddaqa bihi, dan ditasdek ianya hati dengannya demikian, wa sakanal hadru fihi, dan tetaplah hati-hati padanya di dalamnya hati, fayastaghilu, maka berbimbang ianya hati dengan zikir Allah. Wa yakubbu alaihi bikullil himmah, dan, ya, nyan teuboh makna kabba nyan meukhom-khom. Ya. Nyan bèk meukhom-khom na geutanyoe. Wa yakubbu, dan peue teuboh makna? Neukat. Mana cocok ni? Kabba. Membalikkan, membanting, menelungkup, berat, menuangkan. Hai, cok, mana pun mana boleh. Keuneuk peugah meunoe ju. Peubuet zikir nyan, ya, dengan seluruh himmah. Ya. Hom-hom tu kan. Hana peue laén. Ya, bèk na himah keu laén. Ya. Keunan mandum himah keu zikir. Nyoe yaqbilu. Maka berbimbang ianya até dengan zikir Allah, wa yakubbu, dan menerima ianya até di ateuehnya zikir, bikullil himmah, dengan seluruh cita-cita. Ya. Jadi, watèe até bunoe ka diiktikeuet bahwa antara tanyoe dan syaitan, bahwa syaitan nyan adalah musoh, ka itasdek lé até teumeunan, óh lheueh nyan ka teuntram geutanyoe peue kheun, berhati-hati terhadap syaitan dalam até teuh, maka karena nyan até geutanyoe berbimbang dengan zikir Allah, dan até geutanyoe menerima di ateueh zikir nyan dengan seluruh himmah. Ya, dengan seluruh cita-cita dan semangat. Wala yakhtaru bibalihi amru syaitani, dan tidak tergores dalam hatinya syaitan oleh, dalam hatinya seseorang oleh urusan syaitan. Karena bunoe até geutanyoe ka iteurimong di ateueh zikir bikullil himmah, bèk laan taingat keu syaitan nyan, meuteugureh até teuh hana lé keu syaitan. Karena ka peunoh dengan zikir, himmah geutanyoe ka keu zikir. Fa innahu idza isystaghala bi dzikri bidzalika ba'da ma'rifati adawatih, summa khattara syaitanu lahu, tanabbaha lahu. Wa inda tanabbuhi yashtaghilu bidaf'ih. Wal istighalu bi dzikrillah la yamna'u minat tayaqqudhi inda nazaghati syaitan. Maka sesungguhnya seseorang itu apabila telah berbimbang ianya seseorang dengan demikian zikir, sesudah mengenal permusuhannya syaitan, kemudian digores oleh syaitan baginya até. Niscaya jaga ianya até, sadar ianya até baginya goresan syaitan. Wa inda tanabbuhi, dan ketika jaga, yashtaghilu, berbimbang ianya até dengan tulaknya syaitan. Wal istighalu, dan bermula berbimbang dengan zikir Allah, itu tidak menegah ia daripada jaga ketika tipu daya syaitan. Ya. Atau ketika pembinasaan syaitan, jeuet cit. Tipu daya pih jeuet. Jadi, watèe até geutanyoe ka sibuk, ya, dengan zikir, lheueh tateupeue na permusuhan antara geutanyoe dengan syaitan, ya, kemudian dudoe igoreh lé syaitan dalam até geutanyoe. Nyan watèe igoreh nyan, sadar laju geutanyoe. Tanabbah nyan, tanabbuh nyan, sadar, jaga teuh. Tateupeue laju. Ha, nyan adalah tipu daya syaitan. Watèe ka tateupeue, yashtaghilu bidaf'ih. Berbimbang dengan tulaknya syaitan. Ya, dengan zikir, dengan talawan. Tatolak ajakan jih. Ya. Man pertanyaan jih, meuseu geutanyoe sibuk ngon zikir, mungken man sadar teuh watèe na godaan syaitan. Wal istighalu bi dzikrillah, dan bermula berbimbang dengan zikir Allah, itu tidak mencegah ianya berbimbang daripada sadar ketika tipu daya syaitan. Hana meukaleueng jih. Ya. Meuseu gadoh tameuzikir, enteuk han sadar teuh até na tipu daya syaitan. Oh, hana meukaleueng nyan. Ya. Zikir geutanyoe sibuk ngon zikir. Ya, watèe na tipu daya syaitan, tetap geutanyoe jaga dan sadar. Ya, hana menafikan dua. Kon meunyoe ka tameuzikir, han teurumpok sadar terhadap tipu daya syaitan. Meunyoe peureulèe sadar di ateueh tipu daya syaitan, bèk tameuzikir, kon meunan. Ya? Ya, enggak. Bal ar-rajulu yanamu wa huwa khaifun min ay yafutahu muhimmun inda tulu'is subhi. Fayulzimu nafsuhul hadra. Ya, bahkan bermula seorang laki-laki itu tidur yang laki-laki. Padahal bermula dari laki-laki itu yang takut daripada bahwa luput akannya laki-laki oleh perkara yang penting ketika terbit subuh. Maka fayulzimu, maka melazimkan yang laki-laki akan dirinya akan hati-hati. Ya, sidroe ureuëng, ya, singoh na perkara yang sangat penting. Ya, poh 8 singoh harus peubuet. Ya. Ya, meunyoe hana si poh 8 nyan berarti gagal besar. Nyan malam nyan kon geuéh sit kan? Ya. Ya, geuéh sit malam nyan geuteungeut sit nyoe kiban cara nyoe, mita cara nyoe, hati-hati that. Paloe that meuhana jaga singoh. Ya, ka nyan geutanamkan lam até. Ya, harus jaga singoh. Poh 8 nyan harus na u teumpat. Ya. Nyan ban geupeukheun geutahdzir lam até, geupeulazem até nyan untuk hati-hati. Bék sampai han jaga, bék sampai teulat jaga. Wa yanamu, dan tidur yang laki-laki, ala ayyatanabbaha fi dzalikal waqti, di atas bahwa jaga yang laki-laki pada demikian waktu. Nyoe taéh-taéh julée, nyoe poh 7 singoh beujaga. Ya. Mi hana jaga poh 7 paloe. Éh ju meulai. Nah, kan? Fayatanabbahu fil laili marratin. Maka jaga yang laki-laki pada malam itu marratin, beberapa kali. Karena berat hati-hati. Ya, poh 12 ka jaga kali. Geujeuem, oh, poh 12 ka baru. Éh lé. Ya. Untuk tentang geulumpoe kaca uroe. Pruek geubeudôh, poh pruek gob. Lagèe aneuk miet uroe raya teungoh. Ya? Ha, nyoe kuéh bawai bèk sampai han jaga teungoh, han kuat sok je baru. Ha, poh 12 ka jaga tiga. Ha. Gara-gara pengaruh bunoe. Pengaruh nyan hati-hati that. Ha, lam até ka geutanamkan lam até. Jaga bak watèe malam nyan marratin beberapa kali, akan beberapa kali qabla awani, sebelum waktunya muhim, sebelum waktunya yang penting. Ya, pakon meunan? Lima askana fi qalbihi minal hadri, karena barang yang geupeuteutap ianya rajul di dalam até nyan daripada hati-hati. Karena ka geupeukheun, geupeumantap that hati-hati bunoe lam até geuh. Maka meujaga geuh saat teungoh malam. Ma annahu binaumi ghafilun anhu, beserta bahwasanya laki-laki dengan sebab tidur itu yang lalai ia daripadanya perkara penting. Padahai gobnyan nyang teungoh-teungoh ka hana teuingat gata penting poh 8 teungoh. Teujaga teuingat geuh na buet penting teungoh poh 8. Geudong teungoh geuh, payah teuingat geuh lom. Ha, tapi karena ka geutanamkan hati-hati nyan harus jaga poh 7. Teungoh-teungoh malam jaga saat. Ha. Nyan ingat kepada bajèe uroe raya. Ha, ingat kepada uroe raya teungoh saat jaga teungoh malam. Ha, karena ya that meunyoe jaga cot uroe han teumpok uroe raya beungoh. Ha, kan? Ha. Fa istighaluhu bi dzikrillah kaifa yamna'u tanabbuhahu. Maka bermula berbimbangnya hati dengan zikir Allah, itu bagaimana mencegah ianya hati, mencegah ia zikir akan jaganya tipu daya syaitan. Ya. Kiban mungkin gara-gara tazikir terhadap Allah, ya, bisa melalaikan kita daripada tipu daya syaitan. Hana mungkin. Ya, ureueng na buet penting bunoe, teungoh-teungoh hana teuingat gata penting nyan, tapi saat jaga. Pakon? Karena ka geutanamkan kewaspadaan dalam hati. Nyan, bah. Wa mislu hadzal qalbi huwa alladzi yaqwa ala daf'il aduwi idza kana istighaluhu bi mujarradi zikrillahi ta'ala. Qad amata minhul hawa wa ahya fihi nural aqli wal ilmi wa amata anhu dulmata syahwat. Dan bermula umpama ini kalbu. Dianya ini kalbu itu alladzi yang telah kuat, yang kuat. ianya alladzi di ateueh menolak musuh syaitan. Apabila adalah berbimbangnya kalbu dengan semata-mata zikir Allah Ta'ala. Itu sungguh dipeumaté ianya, sungguh dipeumaté ianya até. Itu sungguh dipeumaté ianya zikir daripadanya até akan hawa. Hawa basa Aceh. Ya. Dan ipeuudeb ianya zikir dalamnya até akan nur akal dan nur ilmu. Wa amata anhu, dan menghilangkan ia zikir daripadanya até akan kegelapan keinginan-keinginan. Nyan ban. Nyan até nyang lagée sanyoe peugah likot, nyan kuat até nyan, akan kuat até nyan untuk menolak musuh apabila kesibukan até nyan semata-mata dengan berzikir Allah. Nyan até nyang ka kuat nyan, nyan ka ipeumaté. Ya, lé zikir ipeumaté daripada até nyan hawa. Hana hawa sapeue lé. Ya, hana hawa nyoe, hawa jih. Ya, hawa pajoh nyoe, hawa jieb jih, hawa jak keunoe, hawa jak keudeh, hana lé hawa. Wa ahya fihi nural aqli, dan ka ipeuudeb lé zikir nyan dalam até nyan nur akal dan nur ilmu. Wa amata, dan ipeugadôh daripada até nyan keusyahwatan, apa kheun keinginan-keinginan nyang gelap. Zulmatu syahwat, kegelapan syahwat. Syahwat itu gelap, bukan nur. Keinginan-keinginannya. Fa ahlul basirah asy'aru qulubahum adawata syaitan wa tarassudahu wa alzamuhal hadra. Summa lam yashtaghilu bi dzikrih, bal bi dzikrillah. Wa dafa'u bi dzikri syarral aduwi. Wastada'u bi nuriz zikri hatta sarafu khawatiral aduwi. Maka bermula orang-orang yang hidup mata hati. Itu memberitahu oleh mereka itu akan hati mereka itu akan permusuhan syaitan dan akan siap sedianya syaitan. Ureuëng nyang mata até geuh nyan udeb, geubi thée bak até bahwa syaitan nyan musoh, bahwa tipu daya syaitan nyan geutanyoe harus hati-hati. Ya, menunggu bisa datang kapan saja. Nyang geubi thée bak até. Wa alzamuhal hazra, dan geupeulazem oleh mereka itu akan dianya até akan hati-hati. Wajéb bak até geuh untuk hati-hati terhadap syaitan. Lheueh geubi thée meunan, lheueh geupeulazem meunan, summa lam yashtaghilu bi dzikri. Kemudian tidak berbimbanglah mereka itu dengan ingatnya syaitan. Hana geuingat syaitan. Bal bi dzikrillah, tetapi geusibuk até geuh dengan ingat Allah. Wa dafa'u bi dzikri, dan menolak oleh mereka itu dengan zikir Allah akan kejahatan musuh. Ngon zikir Allah, ya, nyan keuh nyan laju menjadi penolak terhadap kejahatan musuh. Ya. Wastada'u, dan menuntut cahaya oleh mereka itu dengan cahaya zikir. Ya. Peureulée cahaya, peureulée menuntut terang oleh mereka itu dengan nur zikir. Ya, zikir nyan bercahaya. Watée na cahaya, geutanyoe peungeuh. Hatta sarafu khawatiral aduwi, sehingga berpaling, sehingga memaling oleh mereka itu akan goresan-goresan musuh. Ya, karena ka bercahaya dengan nur zikir, nyan goresan-goresan syaitan musuh ék geupeupaléng oleh. Famisalul qalbi bi'run. Ya, perumpamaan yang terakhir, penutup. Ya, ingat buat. Famisalul qalbi bi'run urida tathiruha minal ma'il kadri liyatafajjara minhal ma'us safi. Fal mushtaghilu bi dzikri syaitani qad taraka fihal ma'al kadra. Walladzi jama'a baina dzikri syaitani wa dzikrillah qad nazahal ma'al kadra min janibin, walakinnahu tarakahu jariyan ilaiha min janibin akhar. Fayatulu ta'buhu. Wala tajufful bi'ru minal ma'il kadri. Wal basiru huwalladzi ja'ala limajril ma'il kadri saddan wa malla'aha bil ma'is safi. Fa idza ja'al ma'ul kadru dafa'ahu bis sikri was saddi min ghairi kulfatin wa mu'natin wa ziyadati ta'bin. Maka bermula perumpamaan ati itu sumur yang dimaksudkan akan membersihkannya sumur daripada air yang kotor. Ya. Até nyoe ibarat daripada mon nyang takeuneuk peusuci mon nyan daripada ie nyang kuto. Keupeue tapeugleh ie nyang kuto? Liyatafajjara minhal ma'us safi, supaya bahwa terpancar daripadanya sumur oleh air yang bersih. Ya, sumur nyan bi'run tak nih pada makna. Ya, tujuan peugleh ie kuto, ya, mangat iteubiet ie nyang bersih. Maka bermula orang yang berbimbang dengan ingat syaitan itu sungguh meninggalkan ianya di dalamnya sumur akan air yang kotor. Ureuëng nyang geupeusibok droe deungon geuingat syaitan, nyan sama deungon geubiarkan ie kuto tinggai lam mon. Padahai até geutanyoe ibarat daripada mon nyang peureulée tapeugleh daripada ie kuto. Ureuëng nyang sibok droe ngon ingat-ingat keu syaitan, nyan sama deungon ka geutinggalkan dalam mon nyan ie nyang kuto. Nyang keulompok nyang peurtama. Ka. Nah. Walladzi jama'a baina dzikri syaitan wa dzikrillah, dan bermula alladzi yang menghimpunkan ia di antara ingat syaitan dan zikir Allah, itu sungguh menimba ianya alladzi akan air yang kotor, min janibin, daripada satu pihak. Nazaha nyang menimba. Walakinnahu, dan tetapinya alladzi itu meninggalkan ianya alladzi akan dianya air yang kotor, hal keadaan air yang kotor itu yang mengalir kepadanya sumur daripada pihak yang lain. Kelompok yang kedua yang berpendapat tasapat antara ibadat dan zikir dan ingat keu syaitan. Nyan ibarat jih ureuëng ka geucrông ie mon nyang kuto. Ie nyang kuto dari mon ka geucrông. Tapi geubiarkan ie nyang kuto itamong lam mon nyan. Ie kuto nyang ka na lam mon geucrông. Ie kuto laén teungoh itamong, itamong ju. Nah, jadi kan crông-crông ie hana habéh-habéh. Ya, geucrông lé, itamong lé laén nyang kuto, geucrông lé, itamong lé laén nyang kuto. Fayatulu ta'buhu, maka panjanglah kelelahannya. Nyan hana piôh-piôh. Ya, hék sabe. Wala tajufful bi'ru, dan tidak keringlah sumur daripada air yang kotor. Han tho-tho mon nyan. Ya, sabe-sabe meu-ie deungon ie kuto. Ya. Wal basir, dan bermula orang yang hidup mata hati. Dianya basir itulah alladzi yang menjadikan ianya alladzi bagi tempat mengalir air yang kotor akan tanggul. Wa malla'aha, dan memenuhkan ianya alladzi akan dia sumur dengan air yang bersih. Fa idza ja'al ma'ul qadru, maka apabila datanglah air yang kotor, niscaya ditolak ianya alladzi akan dia air yang kotor Deungon, peue makna saddam ni deh? Nyoe jeuet tahu makna. Saddam ni deh peue? Tanggul. Ha, keunoe bendungan saboh, bisikri. Ya, meunyoe sakri nyang saka. Ya. Niscaya menolak yang alladzi akan dia yang air yang kotor dengan bendungan dan tanggul. Min ghairi kulfatin, daripada tidak berat dan tidak sukar dan tidak bertambah kelelahan. Ya, jadi ureuëng nyang mata até geuh nyan udeb, nyan geudho teumpat ilée ié kuto. Teumpat tamong ié kuto lam mon, ya, jalur tamong ié kuto lam mon nyan geudho. Lheueh geudho nyan geupeupunoh mon deungon ié nyang gleh. Ya. Maka watée trok ié nyang kuto dihalang oleh bendungan dan tanggul. Hai tamong lé keudeh lam mon. Ya. Terhalang ié kuto deungon tanggul, deungon bendungan, nyan min ghairi kulfah, hana brat, hana masyakkah, dan hana meutamah-tamah hék. Ya, nyan keumudian perbandingan até. Até ibarat daripada sumur, ya, ibarat daripada mon, atau ibarat daripada kulam. Ya, jadi buka pula ié deungkai nyoe. Ié dalam kulam nyan na nyang tapasoe, na nyang tateubiet keudroe. Ya. Ié lam kulam, na nyang tapasoe, na nyang teubiet keudroe. Meunyoe kulam beutôi tapasoe. Meunyoe mon, ata teubiet keudroe. Dubna le lam ié mon nyan, hai meunurot lhok takue. Dubna gleh ié lam mon nyan, meunurot gleh mon. Ya, maka meunyoe takue aju-aju, takue, takue aju-aju, nyan ipe ié. Ya. Jadi meunyoe lam até geutanyoe gleh, ya, tatazkiyah, tapeugleh, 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 nyan ipe ié jih. Ilmu. Ya, nyan ilmu nyan trok keudroe. Nyan ilmu nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyan ibarat daripada ié nyang tacok bak laén tapasoe lam kulam. Ilmu tacok tapasoe lam até. Kan ilmu teubiet dari até. Ya, nyang ka lheueh peugah perbandingan juga silapeh di dekat. Wallahu a'lam bishawab.